final dimension. Oh god, it broke. Okay, back to me. What's going on with Aeronova? Interstellar Journey music. 雲石の天狗より持ち帰った七色の入浴剤から甘い香りが立ち上り、あなたの鼻腔を優しくくすぐります。 Imagine like with archives. 7 colon なんと素晴らしく、なんと円満な旅だったことでしょう。再創生を果たしたあなたは英雄の旅に完璧な終止符を打ったのです。 Why are we talking to the robot? Isn't that suspicious? Like, and he was trained by Void Archives, if I remember correctly, right? That's why it has the voice of Otto. Wait, what song is that? How does the robot know about this? あなたがオンパロスに降り立ち、世界を救うその時までは絶滅体君、鉄棒、そんなもの開拓の前ではおままごとに過ぎません。これで銀河はもう安泰です。なぜなら Shut up. Shut up. What the hell is going on? Did Evernight send me back? ちょうどいい時間みたい。さっぱりした。I'm so confused in this patch already. これは便箋。 Who left 誰 this かが note? おかしいな。An impulse rushes into your mind, urging you to read the note. Take a look. Okay. We'll travel together forever and ever, your good friend March 7th. Bro, what is going on? When did this get put here? What is this? ナノが置いていったんだよね。いつ？全然気づかなかったけど。I mean, the robot was talking constantly, and I was in the bathtub singing. まあいいか。本人に直接聞いてみよう。あれ？ Trash can. あんな絵あったっけ？ちょっとお風呂に入ってただけなのに、いろいろ増えすぎじゃない？ I thought that when we did the Penacony story, that like this weird bubble universes, I forgot what they were called, like the dream bubbles. I thought this was a Penacony thing, but now it is the same with like the whole Memoria zone stuff, memory stuff. 近づいて見てみよう。 I'm sorry, I'm so confused about this. 誰？ Is that Dan Heng? Oh, I think it's Dan Heng. The melody of harmony can be heard. Oh, it's Sunday, pulling you to touch the painting before you. Wake up. Sunday, my boy. Oh, he was searching for me, right? They mentioned this. Got it, got it. ここはホテルレバリー？ Yeah. どういうこと？ To be honest, I don't even know if I want to be back here. Like, I feel like for me, the whole Penacony story was so... Like, all of the stories are confusing at some point. やっと来た。遅かったじゃないか。さあ、こっちに来るんじゃ。もう航路会議は始まっておるぞ。航路会議？ピノコニーで？ Yeah. ほら、こっちよ。次の目的地を決めましょう。 I mean, of course they have to do some kind of connection ちょうどいい to タイミン like グで来てくれたわね。 Penacony stuff. ルサカとメルスタインで
意見が割れてるの。 Are you kidding me? 今はちょうど2対2だから、あんたの意見で次の目的地が決ま Where るわ。 is March? Seems like I don't see March anywhere. どういう意味だ。またおかしなことを言っておるな。やはり若者は冗談を言うのが好きなようだ。 What is going on? どういうこと？ I am just as confused as you are. なるほど、そういうことね。あんた、私たちとゲームがしたいんでしょ。 I feel like the more I try to understand the story, I don't get it. I don't know what you guys are saying. みつきちゃんがいないって言ったわよね。確かに、あの子はロビーのどこかに隠れてるかもしれない。ゲームのクリア条件は、あの子を見つけ出すことよ。The objective of the game is to uncover where she's できる hiding. わよね。だって、あなたはあの子にとって一番大切な仲間なんだから。ナノは私とかくれんぼをしてるってこと？ There's okay. Guys, I don't know. あれ？私電話なんかかけてないのに。もしもーし。電話かけてくれるって思ってたよ。うちのこと恋しくなったんでしょ？ What are these weird pictures here? 大丈夫。もうすぐ会えるからね。開拓の旅はいつまでも続くんだから。 Something's going on here. ナノ。今のはナノカじゃないわ。 Oh, pink voice. されないで。 So Sarini is also interfering with like the remembrance for now. So she's keeping me safe from Evernight? Question mark. I don't know what's happening. リスナーの皆様、こんばんは。スターピースラジオの時間がやっこんばんは。ただいま入った情報によりますと、知恵の実験場はモズレを出した模様です。 Experimental ground has separated from the entanglement. As we had anticipated. 最終的にオンバランスを救った功労者は12名のに加え、鍵となったの存在もあったと伝えられています。 This is crazy. とても難しいことだとは分かっていますが、 But that's Sunday. 自分を取り戻すのです。 I know his voice. I watched the Apothecary Diaries and he's Jinchi. So I know his voice. So Sunday is like trying to get me out of this place. So Evernight created this, I think. Visited on Sunday. Visitor's name's Gas Careful. Listen to a voice. 名前が書かれてない。 An unsigned こん gas なんで log. 登録の役目を果たせてるの？ It's crazy that we are hearing Penacony music again. You know, I really like the Penacony story, but the planet itself and the whole like Memoria stuff and like Dream Bubble stuff was never really my って thing. いうか、そもそもナノ But が I 登 liked 録簿に隠れて Sunday. るわけないよね。 And like the whole Aventurine and Acheron fighting part, I think that was great. Ma'am. Rescue me, ma'am. ナノはここにはいない。 Mm. 近いようで遠い声が聞こえる。一体どこからだろう？ It's the same with like Dan Heng, but Dan Heng was already outside. Another Anna's dream. Listen carefully. ピノコニーでも似たようなことはあったし、 Hmm. ライコスの檻からだって脱出できた。落ち着いて。今回だって。 Capture the shriek of pink. Listen to the music of the harmony. Completely given. Capture the shriek of pink. そうよ。冥界の抱えにいた時みたいに。
Just like the time in the sea of flowers in the nether realm. 私の色に捕まって一緒にお家に帰りましょう。 I should have gone with Sunday. あんたも Oh, 記憶を乱そうとしてるんだね。 she's back. She doesn't like this at all. I love what they are doing with the screen though. でも残念。私には勝てないよ。 Oh, so Cyrene, because they are both from the remembrance, is not able to interfere. 美月は見つかったか？ No? やっぱり見つからなかった？実を言う Did と I lose? そんなに必死になのかを探さなくてもよかったんだ。 Why not? 何しろこの記憶域の至るところに美月 In ちゃんがい this るんだから memory な。 zone, March is everywhere. Yeah. 私たちは美月ののかの願いを守ってるんだ。 Why is she talking like that? ねえ、わからないの？彼女は開拓と別れを告げたくないって思ってる。このままずっとずっと旅を続けたいって。 The interpretation of like Evernight to like March's dream is like completely off, because I feel like March 7 wants to travel on forever, but the circumstances that Evernight is like providing is not the way that March choose to like keep on like traveling, right? 私たちは彼女の記憶の精霊だからね。 We must give it our 彼女 all. の願いのためにできることなら何だってしなくっちゃ。よかった間に合った Oh, ma'am. あなたの英雄が助けに来たわよあら英雄はあなたの方だったかしら。 Ma'am. 違うわ私よキュルネ。 It's the でも same. 今はミュリオン形態なの。 Ripples of past reverie. まったくもう謎めいてて可愛い記憶の精霊は一人で十分なのに。 I would not describe the jellyfish as cute. Sorry. 私についてきて。ここから出ましょう。どうして逃げるの？ She sounds like a child. どうすれば分かり合えるのかな？ What does it take to make you understand? この子を怖がらせないことね。 Stop scaring her. Wait, do I need to go up? Escape with Cyrene. I don't know if I could actually choose Sunday. Everyone's gone now. This is creepy that she's like using Penacony for this. この姿に Or なっ like て the から memory of 私 Penacony. も水を得た魚のように記憶域を泳げるさあ。私の手に捕まって。あなたの Let's 記 hide 憶の away 最 in the 深部に隠れ deepest ましょ corner う。 of your memories. We're in dire straits. I'm counting on you. There's so much I don't understand. 私もよ。でも今はあの記憶の精霊たちを振り切るのが最優先ね。 I thought like Evernight is going to be nice, and now I'm running away from her because she's being a creep. 記憶の幕を取り払い、過去のさざ波を呼び起こせ。 Now I'm on the Herder space station. 宇宙ステーション。あなたのスタート地点よ。どうやら、あれは I'm sorry, I didn't expect that we're like actually playing much outside of Amphoreus as well. What is going on? 勤労カフカ？あら、あなたの秘密？気になるけど、こっ Is そり that the 覗くのは moment ダ they メよね。 created me? そうい Like the えば beginning of the game? あなたと初めて出会った時も、彼女たちはあなたの記憶に現れてたわね。 True. Here we are again after so long. その口ぶりだと、もう随分と会って I いな mean, い it の kind か of しら。 is. It was the beginning of the game, and that was nearly 3 years ago. 近づいてみる？過去を振り返ると思って。 A glimpse into the 邪 past. 魔しないように、私はここで待ってるわ。 This patch is crazy. This is like so about every one of the companions. This is like right after my awakening. これは私が目覚める前の記憶。
銀狼、この子はいつ目覚めるの？さあ、どうだろうね。 Nah, 数 bro. 分後 Yeah. くらい。そうだ。脚本にあるあれ。今がチャンスじゃない？ The part in the script. ええ、私も同じことを考えていたわ。 We're on the same page. Do you guys not have the same script? 聞いて。 Oh, oh god, oh god. Why can they この all 言葉 do をしっ like かりと覚えて、 manipulation そ of して my 忘 brain? れて、いつか目が覚めるその時まで記憶の奥深くに眠らせておくの。 Remember these words, then forget them. Let them slumber in the depths of your memory until the day they are awakened once more. その時が来たら、君の旅はきっと記憶と交差するわ。エリオが予見したあまたの可能性はどれも大きな危険を示していて、君は裏切られ、 Wait, was Amphoreus in 答 their えを必 script? 要とする。 Yo, だから Kafka, I want to see the この script. 言葉を聞く前に、君にはこれが予言だと思わないでほしい。君をここまで導いた I の don't は want you to 君 consider 自 this 身 a の選択であって prophecy. ほしいの。 You arrived at this moment because of the decision you made. But the script is already written, so it is kind of destiny no matter what decision I make. Right? その時君が何を経験したのか、君にとって私が信頼できる相手なのか、私にはわからない。でももし君が困ってしまった時、 More この言 words of 葉が encouragement 君の from 励ましにな Mommy ることを Kafka. 願っているわ。君は銀河の願いのために旅に出た。君を主人公とする物語では、宇宙は終焉の運命から逃れられる。 Final dimension. It was a wish of the cosmos that set you in motion. And in the tale where you are the protagonist, the stars themselves will defy the destiny of finality. It was a wish of the cosmos. Doesn't make sense. So it was not... But the finality is like guiding us kind of with the script, right? Because the script already knows what will happen, and each decision that everyone is making is already a set decision, right? So is she saying that because the Stellaron is planted in me, that was the wish of the cosmos, and I am not part of the script because I can do different decisions because of the Stellaron inside of me? The stars themselves will defy the destiny of finality. 4という数字を覚えておいて。 Number 4. テルミヌスの予言では、4つの運命が銀河を終焉へと導く。そして 4. 君は旅の途中で空と出会うことになる。 According to Terminus is the finality prophecy. 4 path will push the cosmos to its end, and on your journey you shall encounter them one by one. I have a preservation path, I have a destruction path, I have a harmony path, and I have a remembrance path. Those are 4 paths. 壊滅、 Destruction, 調和、 harmony, 虚無。 nihility. That's interesting. Nihility そして and remembrance. That's remembrance probably, right? Wait. Destruction, harmony. So we already encountered 2 of them. And now it might be remembrance. Or what if this is an indication for the Enigmata? Because the Enigmata likes to mess with destiny as well, right? And the last part, what is it? Last path was what is it? 肩の力を抜いて自分の記憶を信じてちょうだい。第4の運命はまだ
その顔を完全には見せていないわ。 Lygus mentioned this prophecy before. Just what you remember, the fourth path has yet to fully reveal their face. So maybe we have already seen glimpses of their face. だからこそ旅には意味がある。そうでしょ？決まった脚本であろうと可能性を書き込むチャンスはある。自分がより好む可能性をね。 Even in a predetermined script, there is room for us to mold possibilities into shapes we prefer, and that is something the Enigmata would say. If they would talk our language. この言葉を受け取って、 Take this guiding principle, then forget it. 自分の人生に自分の意志で肉付けをしてみるの。過去の君が数々の壮挙を成し遂げても自由を追い求めることを忘れなかったように。 You will never let go. You never let go of your pursuit of freedom. She already knew. もしかして感極まってるの？私までうるっときそうだね。Again. 私たちはみんな脚本の中で生きてるけど、セリフに花を添えることは決して禁忌ではないわ。分岐ルートのストーリーは詳しく教えておかなくていいの？ Are you going to say more about those branching storylines? I mean, we all know that the imaginary tree theory is very complicated, at least for me. まあいいか。話しすぎても逆に良くないし。それじゃ準備して。 Best not to tempt fate. There is some crazy stuff going on in this patch. 考えを整理しよう。カフカが言うには、私と記憶のつながりが深まることで、ちょうどいいタイミングでこの思い出が蘇り、その後で避けられない危機が訪れる。 Crisis will surely follow. I feel like I can't speak today. I'm sorry, guys. What is happening? Kafka said that when my link to the remembrance deepens, this memory will resurface exactly when it needs to, and an inevitable crisis will surely follow. 性格ハンターでさえ、開拓の旅のすべてを見通すことはできない。やっぱり、鍵はナノなの。 It all begins with March 7, doesn't it? たとえ列車がオンパロスに来ていなかったとしても、彼女の秘密はいつか明らかになる。 I mean, it already started when she was in danger within like Argenti's companion quest, right? Like Evernight already made an appearance, so maybe it was just a matter of time. In that case, there's really nothing to fear. That's a reasonable conclusion. The pressure's really starting to build. ストレスがすごすぎて頭がモヤモヤしてきた。とりあえず気持ちを落ち着かせて。 Like there is so much. We still have like 3.7 and I feel like I'm already so overwhelmed with all the information because I feel like it is really hard. I'm kind of forgetful, okay? Even though I'm like edit the videos and I re-experience the story in some kind of way, right? To some amount. I tend to forget a lot of things and like it is really hard to piece everything together. Because before Amphoreus, I never really was too much like paying attention to the details of the story. I was just experiencing like patch for patch, but I never really tried as much to like theorize the lore together as much as I do now. And it's like a really hard job. Oh, there they are again. A breakthrough. ピンクの女の子が私たちに勝てるわけないでしょ But she should have memories that they have already met each other, right? ほんと言うことを聞かない子だね。美しい記憶の中で全ての災いが過ぎ去るのを待っていればよかったのに。Oh. Where is Cyrene? Of course, 10 times stronger after turning evil grade. Where's Cyrene? Or is that Sunday again? It is Sunday. Sunday? Yeah.
両 Sunday, 手 my を高 boy, く rescue 掲げ me. この光を抱きしめてください。 Embrace the boundless light. Come here, Sunday. Give me a hug. Where's my boy, Sunday? Oh. 懐かしい舞台だね。 Yeah. そうですね。 Sunday. あなたには久しぶりと言うべきでしょうか。すべてはキュレネさんのおかげです。奥室に包まれてもなお、彼女は天才たちとのつながりを保とうとしてくださいましたから。おかげで調律の力を用い、記憶域によるあなたへの影響を消すことができました。I noticed it back at the hotel. What about Serene? Where is she? The harmony's dangerous. まずは舞台に上がってください。美月さんは遅かれ早かれ記憶の精霊と共に襲撃してくるでしょう。 This is already the 事前に scene 準備を整えておかなければ。 where we are fighting あなた her. I thought this would く happen れぐれ later. も気をつけてください。オンパロスは今 Is overwhelmed by an unusually violent Memoria tide. I think that was the first cutscene that we had. せいぜい最善を尽くすことくらいでしょう。 That was definitely the first cutscene that we have when she was like engulfing everything in like her Memoria tide. 黒とピン Black and pink. ク、この2つ Before の記憶が Destiny 絡 gave み its 合ってい word. るようです。 This もう is 時間があり crazy. ません。急いでください。 The question is, do I need eyes? Probably. To fight, right? はい、ミス・ヘルタ。彼女と接触しました。 Sunday, my boy. ええ、わかりました。綺麗な巣だね。調和の小鳥さん。 Little bird of harmony. Sunday, don't leave me. 意外と奥室に対する理解が深いんだ。でも茶番はここで It's 終わる。 really creepy that she's talking like a child. 彼女の願いに応えて作った海も永遠に終わらないこの旅も。 The ocean we created according to her wish. Are they talking about the Memoria tide? Didn't they say? This is so Enigmata coded. Didn't I read something to you guys? Like in one of the... I feel like in Mythos description, they also had something to do with like Memoria overflowing of like the Asdana system, and Penacony is in the Asdana system. And this is so like the journey that flows without end. We created an ocean for her. Like, this is totally Enigmata. 誰にも邪魔はさせない。 This is already 来ま crazy. したね。 I'm not even that それで far in. 今回の標的は私ですか。 Oh no. Oh, どうやら休んでいる時間はないようです。 Sunday, let's 他の hug 逃 at げ道を least. 用意しておきましたので、 My boy. 眠りから目覚め、現実へ戻ってください。 I'm taking your hand, Sunday. さあ、 Oh, ここを let's 離れましょ go. う。 Oh god, oh god, oh god. It is happening. 離れる。自分勝手な She is creepy. あんたにできるの？今度はメモキーパーにでも頼ることだ。 Oh. Oh god, it broke. Voracity. Look at the shot. Look at the shot. Guys. Damn. まさに間一髪。間に合ってよかったね。 That was crazy. サンデーさん、大丈夫か？ Is it just me or has this patch like such a fast pacing? ベルトさん、 And we have finally more cutscenes in the beginning. 彼女を救出できず申し訳ありません。この異変はやはりナノカが。 Well, そうとも言えますが、 yes and no, true. 違います。
They also have like the puppets of like Penacony also look like the ones that like March had like in her trailer, or like Evernight had in her trailer, right? Sorry guys, my blood sugar is like あの記 dropping. 憶の後人は美月さんと酷似した容姿をしていましたが、性格の方は They are not really identical. They have different eye colors and stuff like that. すみません。どう表現していいかわかりません。例え話でいいから話して。そういうのが一番得意でしょ。あの美月さんはまるで水面に映る影のようでした。ただ静筆な湖面に映るそれではなく、 Bottomless 底知れぬ abyss. 深淵で揺れているようなもので、彼女の言葉からは強烈で純粋な保護欲のようなものが感じ取れました。Protectiveness. I mean, Sunday had kind of a redemption arc, right? So why not Evernight? 保護欲？ただの推測ですが、オンパロスに巻き込まれた後、美月さんはある悲惨な結末を経験、いえ予見したのでしょう。 Okay. そして列車の皆さんを守るため、彼女はその暗い力に目覚めた。 Oh, so he is implying it is because of us that she was born. Maybe Evernight was not born. I don't know. I thought that maybe Evernight was born at the incident with like the swarm disaster, aka the Leviathan, the Veracity stuff in like Argenti's companion mission, but I don't know. The Mirror Celestia explained otherwise, but we don't really know. 楽観的に考えるなら、少なくともナノカが危険な目に遭うことはないな。この戦いの後、私が調律を用いて参戦するのは難しくなるでしょう。ところで、he has to go there in person. ブラックスワンさんの計画は順調なのでしょうか？心配ないよ。あなたが騒動を引き起こしている間に、彼女は無事に人目を避け、記憶域の流れを遡っていったから。So is Black Swan also entering Amphoreus? あのメモキーパー、思ってたよりも勇敢だね。まさか上からの命令に背いてまで動くなんて。And take matters into her own hands? I mean, what choice does she have? She led us here. 何にせよ、これで彼女はガーデン・オブ・リコレクションを敵に回すことになった。I mean, why not? They are doing the wrong thing. Oh, Black Swan POV. What the hell? とはいえ、これも長い目で見た上での選択よ。本当は影に紛れて正面衝突を避けて入るつも To りだった avoid けれど、 direct conflict. 随分と静まり返っているわね。Oh, she is in the pathway now. Everyone is just here. What is this weird space? Okay, just play the game. 濃密な奥室が空気を満たしている。だけどそれは砕けた記憶を無造作にかき集めたかのように、大勢のメモスナッチャーがオンパロスに押し寄せたことで、ここもとても賑やかになっているはずだけれど。Oh, she's trapping them there. どうしてこんなことになったのかしら。Is she good or bad? Like, what is happening? ますます答えが気になってきたわ。I can change team, guys. I don't need a trial Black Swan. Okay, let's go. Black Swan POV. 空っぽ。この発信を保っていた新式はもう Dharmakaya. 消えてしま Where って are い the る。 explanations? The consciousness that maintained this Dharmakaya has disappeared. 痕跡一つ残していないわ。あるいは彼女は自らを犠牲にしてでも
口にできない何かを隠そうとしたのか。いずれにせよ、この狂信者たちをこんな目に遭わせているのは一体何なのかしら。 But does that mean that Evernight is kind of like doing her own thing and not working for anyone? It feels like it, right? 怖く的で危険な深海のようね。水面の下には I mean, true. いつだってうっとりするような秘密が。なんだかピノコニーでも似たようなことをした気がするわ。そろそろ出発するよ。準備はできてるよね。本当に大丈夫なの？あの世界は混沌とした物質に覆われてるんでしょ？あの白い光の帯のせいでこれまで何度も計画が潰されてきたじゃない。 That white band of light has already foiled our plans multiple times. 心配しないで。請求列車のピンクのお嬢さんがオンパロスに侵入してくれたおかげで、Okay. ガーデンを拒んでいた力はもう消えたから。 But how? I don't know. Like, I don't know if this indicates that it is because the firewall of Lygus, because we, like, you know, interfered with it, that this was their entrance, or it was because March joined forces with, like, Evernight, that, like, the firewall had its, like, openings. I'm confused. さすが開拓ね。本当に助かったわ。喜んでいる場合？部外者が増えれば増えるほど面倒になるだけでしょ。万が一七死人たちが先に記憶の種を見つけでもしたら。 The seed of remembrance. But wouldn't March be a seed of remembrance if she was born from Fuli? その時は彼らから奪えばいいじゃない。We just steal it back. ちなみに請求列車には立場の明らかじゃないメッセンジャーとメモキーパーがいる。だから手を出す時は気づかれないように注意してちょうだい。まったく油断も隙もないわね。だけどさっきの抜け殻と違ってこのメモスナッチャーたちは過去にあの子と接触したこともあったみたいね。Those were probably the ones that like talked to me and then Evernight came in. ありゃ。 Yeah. じゃあ信用してもらうために教えてあげる。うちらはガーデン・オブ・リコレクションのメンバーなの。ガーデンのことはよく知ってるでしょ？ Bro. 記憶が唐突に途切れた。まるで見えない手にろうそくの火をかき消されたみたい。どうやらこの先に潜んでいる秘密は想像以上に濁っているようね。不気味な光景ね。 What a crazy story. What a bizarre side. There are so many of them. ダメ。もうどうにもならない。Everything's out of control. どうして誰も教えてくれなかったの？あの子はメモキーパーの天敵だって。Oh god, that girl is the Memo Keeper's nemesis. もしかして美月さんのことかしら。 But why? She was born from Fuli. Why would she be the nemesis? 長代と黒い記憶の精霊たちが They 全てを swallowed 飲み込んだ。 everything. So you are still telling me that Evernight was born from remembrance as well? I don't think so. I think something like maybe grew in March that is not remembrance. 先に来た人たちもみんな All 飲まれて drowned. 新式のかけらも残ってない。こんなところ来るんじゃなかった。オンパロスになんかもう関わりたくない。 Crazy. こっちに来ないで。 Oh god. 神が死んだ瞬間の記憶のためにあなたたちはあまりに多くの無関係な人々を巻き込んでしまった。 Yeah. だけど
私はあなたたちを責めに来たのではない。 Man, I love Black Swan. Actually, I think she's one of the best designed characters in Honkai Star Rail. Her design is like so different than any others, you know, like some of the characters, especially like the Cianjulofu characters, they look too similar sometimes, you know, but she feels like a special character. Same goes for like Kafka, Acheron, you know, even Evernight, although Acheron and Evernight share some similarities in their colors and stuff like that, but like some of these characters, they really have their uniqueness about them. 長代と呼ばれる存在について知っていることを Tell me す everything べ you て know 教 about えて her. ちょうだい。 Well, she's crazy. それが生き残った人々を救う手がかりになるかもしれないのだから。 Okay. 全検点。 If you don't know what that is actually the place where like the whole... It's, I think, like the place where Fuli most of the times is. あら、そうだったの。私たちは騙さ But れ it た。 has a different name as well, right? Something with A as well. Don't ask me, I forgot it. We were 私たち tricked. は生贄だったんだ。 Anna's ガー Rava. デンが私たちを利用した。室上司は Wait, I have to 私 Google たち that. を捨てたんだ。 The garden used us, the pure child of Anna's Rava, abandoned us. Anna's Rava is like the other name that for this like Eden place. 彼女は生き別れた姉妹を She just wants to find her lost 見つけるこ sister. とし What? か考えていない。見つけて Find 殺して them, kill them, 回収 reclaim し them. て新しい命が芽吹いたらその種は死んでいなければならない。 Ooh, its seed has to be dead. So does it mean March has to die? 死んで死んで Find 死んで find her sister, 死んで kill them. 死んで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  Okay, that's scary. やっとわかったわ。あなたたちが一体 I am 何をそれほどまでに confused. 恐れたのか。貴重な情報をありがとう。とても役に立ったわ。お礼としてあなたたちに残ったわずかな新式を Okay, how nice こ of こ her. から連れ出してあげる。でもただ守ってあげるわけじゃないから覚悟しておいて。 They're とある just 天才 trapping の作 every った memo 鏡 snatcher in the の中で mirror. 仲間たちと再会し自分たちがしでかしたことを For a very Like a long house time in a because Herda is like trapping them for a それが very, 罰 very よ。 long time in her mirror. だけどすべては私が彼女から逃げ切れたらの話ね。 Oh god, she's here. I can say that is a creepy shot again. Okay, we're switching back to the Trailblazer. What? While Evernight was stopping Sunday, Sarini, who remained in my memory world, made a discovery. Okay. この子たち見た目はちょっと怖いけど思ったより大したことなか Of ったわ course ね。 she is making friends with the jellyfish. でもうごめく記憶の塩に彼女がさらわれちゃうなんて、完全に長代月の思い通りになる前に見つけ出さなきゃ。また潜入任務ね。いいわ、やってあげる。 Stealth mission. Oh god. 焼けつくような危険に満ちた気配。ファイノンの根源と同じ力だわ。 The それ same から origin as 真夜中にハ Phainon. ッと目覚めた時みたいな底知れない謎めいた気配。きっと長代月ね。慎重に下げていかないと。 What if, like, the pure seed that March was supposed to be was infected by the Enigmata? The Enigmata tends to, like, interfere with stuff, right? And come on, they always kind of explain or, like, describe, like, Evernight and her memo sprites as enigmatic. あら、光が
And also like Enigmata, like followers of the Enigmata can also like end the pathways. They deal with like the memories as well, you know. They always kind of like to interfere with stuff, so it kind of fits. 元気いっぱいで自由気まま。他のどれよりも懐かしい気配がする。まる As で if it's coming from 私のす someone ぐそば close に by. ずっといたみたいな。もしかしてあの子かしら。これが彼女の言ってた性格 Oh, true. It looks like that. 感じる。記憶の潮の奥底で性格 Memories の of the 記憶が流れてる Stellaron. の。 So we are storing memories in the Stellaron now? Are flowing deep within that memory. そこに行って彼女を探してみましょ Okay. う。もうこんなにたくさん集まってくるなんてわざわざ迎えに来てくれたの？ちょっとでもよかった。方向は間違ってないみたいね。彼女の気配が少し強くなってる。あら？この子たち何かを守ってる？ A weird pistol. 彼女の閉鎖ストーン。どうしてこんなところに？ no. They are guarding March's camera. よく見ると記憶の精霊たちがピクリとも動いてない。まるで映写ストーンに魅了されてるみたいだわ。 Wait, it's working? あなたは Oh god! Wait, it changed because of the camera? What the hell? And now it looks like March. もっと可愛い記憶の精霊ちゃん？だから映写ストーンにもう思い出が入らなかったのね。あなたがずっと中に隠れてたから。 What? うちを Find my... 見つけて旅 Oh, maybe... Maybe in like the trailer of Evernight we saw like this treasure chest and March being like trapped into the treasure chest or like imprisoned into the treasure chest. What if like this happened here, that like March had to give up all of her memories or like give like her memories to like Evernight, and what if like something stored in the camera and has March's real consciousness? I don't know, guys. と何を言ってるの？ I don't know, don't ask me. I'm confused. I'm confused as always. あの子と March. 単子美月なのか？ But what, bro? POV switch again. I'm too confused for this. Like the changes. 誰もいない街。 The POV switches are too fast for me. Like we are going from one story part to another story part, and this is what confuses me the most, is because we are doing it so fast that my brain just can't comprehend what is happening at one moment. So I'm trying to figure out what's the thing with like March and the camera is, and already here we are with like Dan Heng experiencing his part of the story, and then I'm trying to piece together his part of the story, and then we are switching back to the Trailblazer, and like I don't know anymore, bro, I don't know what's happening. Like this is crazy. Like we knew that the camera was important, right, in the whole Amphoreus story. At some point it stopped recording, and I always like had a feeling that at least since like the Evernight stuff is like coming up and we know that March is in Amphoreus for a long time, I feel like maybe at the point where like March and Evernight joined forces, the memory like storage was full of the camera and was not capable to like record anything anymore, because they like fused together and like March was in a box, you know what I mean? So yeah, maybe somehow she was stored away in like the camera, or like the camera has like leftover consciousness of March because it has her memories or something like that. あの時と変わっていないな。 I mean, it's a little bit different. スクリューガム、お前が用意してくれた暗号キーはどれくらい持つ？予測は困難です。論理、変数美月さんがどのような影響を及ぼすか、現時点では不明なためです。
ですがご安心ください。暗号キーが効力をなくす前に必ずあなたを回収します。Okay, so he coded me back in. ああ、だがその後は同じ方法で侵入できなくなるだろう。チャンスは一度きりだ。記憶の迷宮に変化が生じ始めました。この先、私があなたのガイドを務めることは難しくなります。This Aranova stuff is completely different than I expected it to be because I feel like, have we already initiated Aranova? I don't even よ know. ってやむを得ず、かつて敵対した人物と I feel like Aranova didn't actually happen as of right now because Evernight interfered with it, right? She became the Times Authority and she used that to do whatever she did, right? 一時的な協力関係を結ぶことにいたしました。Oh, okay. 危険を顧みないあなたの勇気に心からの敬意を。Shut up, Lygus. ライコス。敵意を向けられるのも想定のうちです。改めて申し上げますが、アナクサゴラスさんがあなたを見ていることをお忘れなく。Bro, there is so much happening. Oh. もし今なお七死人の皆さんに危害を加えるおつもりならば、Anax is the goat. He found out the weakness of like Lygus. Like, もちろん if しかるべき節度を持って接しましょう。 Amphoreus survives this, I want Anax to be a Genius Society member. So he's my guide again, or what? にわかには信じられないな。壊滅に身を捧げた天才と同行することになるとは。私の目的は今も昔も変わりません。必ずや知恵を敗北に導きます。 Guys, I still don't understand this guy. He is always like talking about, oh, I predicted that, I calculated that, that is within my predictions and like my calculations and everything is predetermined and stuff like that. Even though he hates the erudition, he wants it to end, he's living like that. しかしその前に七死人の皆さんが無事に再会を果たし、安心して帰路につけるようお送りするのも Escort you on や your ぶさか way ではありません。 Bro, do you not get it? If Iron is born, we are all doomed. Everyone will die. I don't have to go home because I will die anyways. こ He's れもあ pissing る me 意味あい off. つのおかげか。彼女の出現によってお前の計画には大きな狂いが生じ、お前の目的とやらは相変わらず手厳しいですね。ですがお忘れなく、偶 What are we 然こそ supposed to が do? 万物の流転における常なのです。あの天縁万流の祖の没落もまさに良い教訓となるでしょう。 Is he talking about the permanence? では参りましょうか。不朽なる竜の血族であるあなたをご案内できること大変光栄に思います。 Isn't he a little bit too knowledgeable about like the universe, even though he's like spending his time in Amphoreus? お前が作り出したものだ。こんなものを見ても今の私はもう何も感じませんよ。ならかつては彼らの戦いに心を動かされたことがあったのか。残念ながら一度もありません。 What a surprise. Oh, there is a butterfly. I feel like the story is always like harder to understand whenever I'm recording it. I don't know why, but I feel like it makes such a difference if you like play on your own, you know, instead of like sitting here checking like the recording and everything, the audio, the camera and everything. I feel like sometimes I miss something because of that, although I'm trying to like really focus on like the story and what they are telling me. But at some point I always have to like watch stuff twice to like fully understand it. Bro, there are so many jellyfishes. 記憶の精霊。まさか。記憶のミームは至るところに存在しています。あのお嬢さんは
私の視覚に巨大な Wolf, 網 a を張り巡ら giant せ web ていた in の my です。 blind spot. How big was your blind spot, guy? 彼女は歳月のタイタンに侵入し、 She 感染 hacked さ and せ、 infected a オ time ンパルスに titan. 蓄積されたデータを記憶域の傀儡へと変えてしまいました。 So she really did use the time authority. Crazy, crazy. So this is still the space in between, like Aranova and the last cycle that we experienced with like Hysilence, right? どうやらお前たちの間にはすでに一悶着あったようだな。 Crazy. 実験に影響を及ぼす変数は全て私が注視すべき対象です。 I mean, he's all about that, right? だが今までお前は彼女について何も言ってこなかった。まさか Gets his brain 知恵の天 hacked. 才も脳をハッキングされることがあるのか。炭鉱殿、私はただ事実を述べているに過ぎません。あのお嬢さんはあなたにとっても看過できない脅威なのですよ。 True. 彼女の手にかかれば記憶などいとも簡単に跡形もなく消されてしまいます。そのやり方はあまりにも容赦がなく、 As if she had an unquenchable hatred どうしよう against もな that く憎んでいる path. かのようです。 See, I told you guys that Evernight doesn't like the remembrance at all. 矛盾とはしばしば真実の扉を開く鍵となります。そして March. I'm wondering what her そ true こしえ name の is 闇に though. 包まれている。 Because like March and Evernight's name are just something they choose, but it's not their real name. つまりお前と組んで彼女を倒せと。彼女は美月の過去に関わっている。俺にとってはその事実だけで十分だ。 I'm a little bit disappointed that she isn't exactly like March's past, right? But it would be like, I think, too big to reveal like March's past like this early on in the game. I mean, she's the face of the game, right? And revealing like her true nature is already like very big, you know? But maybe there is more about this character. それも結構。私はあくまで一つの方向性を提示したに過ぎません。 This guy with 決 his 定権はあなたにありま possibilities. す。重い過去とは終わりの見えない長 A いの heavy ような past is like an everlasting night. その中にどのような罪悪が潜んでいるかは、かつて寿命の竜尊だったあなたの方がよくご存知でしょう。 He knows a lot of stuff that goes on in the universe. そうだな。史上初の天才であるお前と比べれば確かに俺の方が過 Who 去 is と向 dissing き合う him 方法を back? よく知っている Because だろう。 Lygus actually runs from his past and then he tries to destroy News, which is basically his past invention, right? いかにも。さて、先を急ぎましょう。炭鉱殿。 Ah, I love to see Dan Heng's transition when he gets all like buffed and stuff like that. It's going to be nice. Oh, monsters. まさかまだいたとは。何の話だ。ガーデンの盗人ですよ。彼らは長い Thieves 間こ from の the 世界を狙ってき garden. ましたが、中へ入る術を持ち合わせていませんでした。ところが、あなたたちのご尽力のおかげで、その機会を得たのです。彼らはオンパロスへの侵入を果たしました。しかし、不運にも美月殿と遭遇してしまい、 Doesn't その that 信 make 息を抜き取ら Evernight れ、 some kind of virus 空 as 虚な抜け殻と well? なり果ててしまったので Because す。 instead of the Black Tide kind of virus who was infecting the people and turning them into the Black Tide monsters, she is now turning like the memo snatchers that got into Amphoreus into like these weird monsters. 中には運よく逃げ延びた者もいましたが、残念なことに彼らもまた暗黒の潮に飲まれてしまい、 Okay. このような歪んだ姿へと変貌してしまいました。 They kind of look funny. This is just the mouth. だがこいつらの姿は暗黒の潮の造物とは明らかに True, 違う。 true. それは私たちがこれから向かう場所に関係しています。さて、まずは目下の脅威を取り除いていただきましょう。その後で
答えをお教えいたします。 Has to do with our やはり手を貸す destination. 気はないか。あいにく私は He あな just たに wants 手 to を貸 shoo せ me る立場で away. はありませんので、それに私は今も天才たちの監視下にあるのですよ。迂闊に動けばあなたへの挑発と誤解される恐れもある。いいだろう。こいつらの相手は俺がする。 Let me clear こ the れはい way. けそう。いける。未来は明るい。お待たせしないよ。 I didn't think I have to fight, but they implemented more fighting this time. 命はもう朽ち果てて。 But I feel like the story, at least for me, is like progressing like 私を so 信じて。 fast. Maybe it's just me, and I'm very slow with like the story playthroughs. It takes me such a long time to like play through the story. But I feel like this time it's so fast. 休憩終わり。 I mean, there is probably a lot more, but I feel like we are already at the part where we are going to like Dan Heng's transformation. We already had 2 cutscenes, and like both of them were like bigger stuff from the trailer. There was a lot of like story and like revelation 実に again. 見事なやりさばきでした。先ほどの続きを話してもらおうか。 They already dropped a lot. Like the patch is like literally just no entrance anymore. You know, sometimes we have like a slower entrance where we are like getting the whole situation explained. But this time I feel like we are just right into it, and there is like so much that they are revealing now and like pushing メモ inside ス my ナッチャー brain. たちは暗黒の潮の温床へと潜り込み、鉄壺の記憶を盗み出そう To としました。 steal Iron Tomb's memories. What do they want with Iron Tomb's memories? 自殺行為としか思えないな。おや、私の考え方とは少し異なるようですね。彼らは死を恐れなかったからこそ、 To 真 reach 理 the に触れる機会を得 truth. たのではないでしょうか。この輪廻において、かの徒労の世を背負う者は、暗黒の潮の蔓延を食い止めるべく、 True. 自らを Final 封印そ mention. のものへと変えました。 I miss PHAINON. 彼の黄金の血は海へ、大地へと染み渡り、世界に壊滅の傷跡を刻んだのです。 Ooh, etching the scar of destruction into this world. そしてその傷跡こそが、あなたの進むべき道を示知恵、 I hate Lygus. 壊 Sorry, 滅 guys. 記憶、3つの運命が再び交わる時、オンパロスは壮絶な結末を迎えることになるでしょう。 But Kafka said something about 4 paths. But maybe she... Wait, she mentioned Destruction, Harmony, so those will be the last one standing. Destruction, Harmony... What was this third one? Nihility, right? Makes sense that Nihility will be there at the end, right? Because it is just nothing. Like total nothingness, and then we had probably Enigmata. この崖の上で、私は3000万回を超える。True. あなたは同意されないかもしれませんが、私はこの繰り返しのおかげで、カスライナを誰よりも理解するようになったと、常々感じております。I don't really think that this guy understands anyone. If we are being completely honest, bro. あの日もまさにここで、彼は私の首を切り落とし、壊滅のアイオンへと剣先を向けました。 PHAINON the goat. 結果として彼は惨敗しましたが、同時に、ある偉業を成し遂げました。Yeah. 神の傷口から燃え盛る情勢の黄金の血を滴らせたのです。 Doesn't this look like Serini said to Stellaron? A drop of burning golden blood, the blood that will cleanse the world, dripped from the god's wound. I thought that like one of the Lord Ravagers is producing the Celerons. But what if they have to like inflict wounds on the destruction like Nanook to create a Stellaron, because the Stellarons are like manifestations of like Nanook's blood.
ナヌークがファイノンはソに傷を負わせたのか Because it looks the same, right? ええ。その滴る血はカスライナの体へと溶け込み、 It melted into Castellana's body, becoming the destruction's final blessing. もし霧を払い、美月なのか殿の居場所を見つけたいとお望みなら、前へ進み、彼の進化を呼び覚ましてください。Then go awaken his fury. Nanook's fury? 彼女はオンパラスで最も秘められた片隅、歳月の隙間に身を潜めています。揺るぎない強靭な意志のみが記憶域を突き破り、彼女の行方を照らし出すことができるのです。Sorry. A drop of burning golden blood that will cleanse the war-driven Nanook. Finally managed to hurt them. Yes, it melted in Castellana's body. If you wish to dispel the fog and find that march, then go awaken his fury. She hides in the crevices of time, in the most concealed corner of Amphoreus. Only the most ferocious will can break through the memory zone and illuminate her footsteps. So he is... I mean, they all have destruction in them, because the Crisis Heirs all have golden blood, right? So that means he has to take the golden blood from the Nook, infuses himself with it, so he can become a Crisis Heir as well. So does that mean, because of our stellar run and like the blood of Nanook that the Trailblazer already has inside of them, we were able to become a demigod? Crazy. 長夜の果てにこそ烈日が空へと昇るように。だがそれも全てお前の罠かもしれない。それともそうではないと証明できるのか。その疑念はごもっともです。あなたたちが手を結ぶとなれば、私にとっては100がやって1になしですからね。ですが、私にも少々事情がありまして。今回の輪廻では、もしかすると彼の精神はすでに消えてしまったのかもしれません。あるいはまだ正気を保っていて、今もなお Maybe he's still fighting, true. 抗い続けている可能性もあります。いずれにせよ私は、あなたと開拓者殿がその答えを示してくださることを願っています。He's so weird about all of this. Okay. Touch the world-cleansing golden blood and summon your friend. Oh, he has to touch it to summon me. Oh. こうするしかないのか。Okay. どれだけの時を Or are they talking about March? Maybe I'm just confused again. I thought he has to infuse the golden blood so he will turn into like Georius, you know? So he will be able to like, I don't know. カスライナ。Kevin! ファイノン、戻ってきたぞ。これはただ一つの恨み事もなく、世界を背負った時からあなただけの自我はもう生まれなくなってしまったんですね。あなたに剣を振るわせているのは責務ではなく憎しみです。そしてその憎しみの裏にあるのは You seem to desire the destruction of the soul. I love these characters. 火を追う旅は喪失の道。あなたは命よりもはるかに重いものを失うことになるでしょう。They are making me sad again. お前は苦しんでいる。だからこそ常人よりもはるかに強いのだ。But is he here? 相棒。それに炭鉱。俺たちのことまだ覚えているのか。He said, "Ivo, I'm dying." その二つの名はまるで烙印のようだ。Kevin. 聞いてくれ。お前にとっては長い旅の中の一瞬だったかもしれない。だが確かにお前はその二つの名と共に歩んできた。俺たちはその短い時間の中で生徒を守るために共に戦い、この崖で互いの覚悟を見届けたんだ。旅立った時の信念以外全て忘れてしまった。
この体さえも君の言葉と同じように見知らぬものになっている。 My poor boy. けど一つだけ確かなことがある。全てを飲み込む壊滅を。俺たちもそのために来た。この世界のありさまを見てくれ。それが何を待ち望んでいるのかお前には分かっているはずだ。たとえ全てを忘れてしまったとしてもお前はきっとかつてと同じように正しい選択をすると。僕たちには選択の余地が一度たりともなかった。世界の存亡を左右する力もなかった。万人の理想を背負うものでさえも生み出せるのは結局壊滅の悪意だけだった。いや、僕の知っていた人たちはみんな死んでしまった。救おうとした世界も崩れ落ちる寸前だ。だからもう帰ってくれ。この身は救世のためにあるものではない。まったく新規臭い顔してどうしたんだい？ It's the new PHAINON, right? Or maybe it's the old PHAINON. 少し眠りすぎていたようだ。あまり楽しくない思い出ばかりが先に起きてしまったみたいだね。久しぶり、タンコ。俺から見たら別れたのはついこの間だ。僕は君たちと共に歩み、互いに背中を預けて戦った。その記憶だけは絶対にすり減らせない。だからずっと心の奥底に大事にしまっていたんだ。でもそのせいで少し時間がかかってしまったよ。I'm so happy he's here. こうして再び目を覚ますのに。Oh, is he coming back? 開拓、面白い。君たちの世界では開拓もまた多くの人々に崇拝されるタイタンのような存在なのだろうね。二人の決意を試すのは無粋だったようだ。だが今オンパロスの人々を守るのは神からその責務を引き継いだ僕たちだ。I was just letting my dog inside the room and then I'm coming back and this song is playing. 僕と一緒に英雄になろう。Shut up, wait, I forgot what he said. There's no need to further confirm it as a resolve. Today we inherit the duty of the gods, safeguarding the inhabitants of Amphoreus. Stand with me and become heroes. PHAINON. 聞いたかい？英雄。この言葉の重みを忘れたことは一度もない。Guys, this, like, the whole Amphoreus story is the best story I have experienced in this whole game. This is a whole year of, like, character building, world building, connection building, you know, climax building. It's, like, crazy. This is so important and it feels so special and so interactive and like so crazy. I love this. This is great. でも僕はもう英雄じゃない。この胸に残されているのも He is still a hero because because he's taking like the flames of wrath and like focusing them on like the evil instead of like focusing like the wrath on the people or whatever the destruction wants, right? The music is crazy. I'm having chills in this. This is great. でもその灯された火で前途を照らすことはできる。僕の知っていた人たちはみんな死んでしまった。救おうとした世界も I mean, that's true as well. 崩れ落ちる寸前だ。
でも僕の知っている人の中にまだ英雄はいる。そして彼らこそオンパロスに真の明日をもたらしてくれる存在だ。 I hope we can. Like, if they all cease to exist, I will be so mad. I love them so much. They are great. Look at our boy PHAINON. この身は救世のためにあるものではない。 Wait, he's just repeating himself. この身はただ世を背負うために World-bearing Trailblazer. I can't even speak anymore. What is happening? It's crazy because I haven't been speaking English that much since I'm kind of on a break, right? But are you fusing together again? そういうことだから僕は一足先に明日へ行ってるよ。 This is breaking me. Like, coping mechanism is really like on the point today. I'm just laughing away my pain. I would be like weeping and crying and sobbing. あんまり待たせないでくれよ、炭鉱。それに相棒。ああ、壊滅から生まれたからってそれがどうしたんだ。 The Trailblazer was born from the destruction because of the Stellaron, right? 初心がどうだったかなんて関係ない。勝利を渇望する必要もない。 I'm having chills. He has so many good lines. If I'm born to be a vessel of sin. 罪悪に向かって怒りの雄たけびを上げ、未来の人々のために黎明を開拓するだけだ。 おお、行こう。闇夜の向こうへ。Yo, PHAINON. A little dramas. 黎明はそこにある。そしていずれ昇る烈日も。 Doesn't that look like Kleepoth? But why? So he shot the sky to make the Evernight go away, and he shot like the growth of Epiphany? そう遠くない未来。俺たちの道はきっとまた交わる。 Hopefully. 信号の樹底から騒がしい気配が伝わってきました。そろそ There's ろ a 出 ruckus 発なさっ coming た from 方 the がいいでしょう。 grove. So did he make us a pathway there? 行かれる前に一つだけ。この輪廻ではある風変わりな半 An 身が eccentric Demiurge deviated from the flame chase destiny. 大地のアラブエは誰にも知られることなく歴史の陰でひっそりと世を去りました。この死には不審な点が多く、3000万回の輪廻にわたる演算の結果とも食い違っております。 In a history known by non-Terravox, the Earth fell. This matter has remained extremely mysterious, contradicting the extrapolations of 30 million cycles. Wait, did PHAINON kill Georius right now? In the Grove of Epiphany? No, he shouldn't be in the Grove, right? そこから導き出される仮説として、これには Oh, did she kill が関与 Terravox? している可能性が高いと考えられます。ことここに至って正解につながらない情報など重要ではない。進むべき方向はもうPHAINONが示してくれた。道を開けてくれ。 Okay, so it was kind of a I point you in this direction. You have to get to the Grove of Epiphany. Okay. Xander sent Dan Heng into the Axomyth. Oh. 行かれましたね。さぞかし我慢されていたことでしょう。さあ、よろしければいくらでもお話にお付き合いしますよ。お気遣い感謝します。てっきり私のことなどもう忘れたのかと。着想サーキットの記録によれば、
あなたはかつて何度も私を連れてこの黎明の崖へと登ったようですね。一番最近だと。まさかそのようなつまらないものを見るために私の脳に住み着いたわけではないでしょうね。いいえ、仮にそうだとしても構いませんよ。He's not making fun of everyone. おもてなしいたしましょうか。随分と余裕があるようですね。もちろんです。我が敵が実験の変数を取り除いてくれるのですから、まさにウィンウィンでしょう。誰よりもご理解いただけているとは思いますが、あの記憶の後人について私はこれまで真実のみをお伝えしてきました。ええ、確かにこれまで嘘をついてはいませんでした。But what does he gain from like guiding us? I don't understand. ですが、どうにも引っかかるところがありましてね。というのも、 Would generate a 彼 curious 女の話 ripple. になると、あなたの思考にさざ波が立つのです。意図的に何かを脳の奥底に隠しているかのような。About her. その口ぶりからして確かな証拠はまだつかめていないとお見受けします。 Well, but he's trying to. ええ、あなたは機械の体であることをいいことに、自身の思考の境界を自在に操り、見せる真実を選べるのですからね。しかし残念ながら制御しきれなかった一縷の恐怖を見つけ、それをたどった結果、 I traced it upstream to discover one single word. What is it? Like two crazy people on one table. 教えてください。 Tell me. デミウルゴスとは Demiurge. What is that? What is the Demiurge? Or maybe that's like all of the demigods fusing together, you know, like Elysian realm kind of type? Where they gave all their power to Elysia?